Dumangas. Banuasang kasaysayan kapaglaong bayan ng Dumangas. Sa Iloilo nagasilak sang dungog, sa ngalan nga halin sa Dumangas. Duwa ka kahoy nga mangga, ginhalinan sang istorya, ginpundar sang katawan. Sa subasang panay, banwa nagahilapit, Dumangas nagauswag, kalipay nagalapit. Hiligay nun nga tingog, Dumangasanon nga dasal. Kultura kag pagtuo, nagahupong sang kalipay. Sa San Agustin parokya, dason ang pagampo sa Dumangas Esplanade. Kasadya nagatibon, ermita nga ruin, nagahambal sang kasaysayan. Tabong-tabong marsh, tugas ang ginaiyahan. Dumangas, banwa sang hawas, singgit sang kagipuson, bayan ng Dumangas. Puno sang pagkahiusa, hawas festival, kalipay kag kahilwayan. Dumangas, Dumangas, puno sang kadungganan. Gikan sa poblasyon nga sentro sang tanan, Burgos, Regidor, Aurora del Pilar, Tan-Aho, Buena Flor, Embarcadero, Lopez, Jena, Rizal, JM, Basama, Bini, Bonifacio, isa ka komunidad. Padayon kita sa Bakay, kag Bakong, Balabag, Balud, Bantud nga may kusog, Bantud, Fabrika, Baras kag Barasan, Bolilao, Calao, Kalinga, Halangdon, Kansilayan, Kapalis, Kayos kag Kompayan, Dakutan, Ermita, Kasaysayan, Ginabantayan, Pidemon, Fort South kag North, Kusog sang Kabubuton, Ilaya, First, Second, Third, isa ka Paglaong, Jardin kag Lakturan, Managwit kag Makina, Nanding, Lopez, Pagduge, Balogbig, kag Baloksol, Patlat, Pulao, Rosario, Sabao kag Sulangan, Tabujan, Talusan, Tambobo, Tamboilan, Victoria. Sa Dumangas Wharf Lighthouse, nagaysanaga ang paglaom. Lapus-lapus islet kag tinagong dagat, kalinong nga danom. Hawas festival, nagaindak sa kalsada, pangrus kag katahan, nagakasadya. Dumangasanon nga hiligay nun, nagahupong nga tingog. Sa kalye sang banwa, kasaysayan nagalawig. Kada barangay may istorya nga dala-dala. Kada tawo may damgo nga ginatipigan sa dila. Hawas pagluwas, paghilos ang tagipuson, Dumangas pagbangon mula sa kahirapan at panahon.